Omogano b'omogaka oyomo oyoberega konia amache ase chiro enke ya kiumbe gutoka sense mu ibunge ya Nyaribari chache county ya Kisii gwetania emiaka 20 bono nabuna henchira heyemo yokwenyorera engeria ya kirerituko nsemo yobonchoreria rero nigotua kwana n'omogaka oyomo oyobereka gokora igasi yokonia amache ase chiro ya kiumbu gwetania emiaka 20 asa marita ngor guchoni mobisa omwanja seitere ibeno omonyaribari chache nabona achite kiumbuga nkarao ni chingaseti nchiri konkonya mwakeli bumbiri ngasa konia amache siringitane kebuyu nelirundirie chiba tena sakoni amache nelirundirie chiba koni siringitane John Mobisa omwancha gukwana negetaseni gya Nsoko TV rero mambia nigateba buna nigachagete gasi aye ntangani omwaka bwechiri bwibere abwasa chakirete konia chigaseti ase kolenda rochenga gasi yote moireti buya agaonchoreria gochiase obonia bwa mache chingaseti naone tike ombua 99 na 2000 nochina rekoni ke ombuga na gaitana ndike ombua ega chigali chakarusi Nairobi para tuwa chikanyeroro tuwa sakon chingaseti na kanyore commission yenke ngoni ngaseti ya mana rusingibe nkanyora mache ngakielia 2000 isane ya lenge ya libwate demand John Mobisa nigakwerera buna nigakorire gasi yeiga asegeka kimiaka gwetania 25 korengana muna gwakorire gasi yago yokonia mache emyaka irenga bono kwoniria mache emyaka bono ngana oniri nabe tani 25 ya tani 25 nore nabo nigo choni ateba buna igasi yeiga nengiya igekogera nigo ya mokonyire kwegenderia ase obugima bwaye na konyora engeria yaye yakira lituko igasi yankonyire na agachire nyumba ngaika 2015 nganyona agura amabati 40 nari kugurira limeli nganza bono ngwakane bundi ebe sankenke ondosiri murangu wechuma baki nyumbe ya murangu lakini bono igaikera ase nkonyora achali ora tiri kunyare nyumbe yichitirisa chiansire kubwa mirangu ngogwere ase ngenjo na begete esike yoka ne tiri kebuze bono na kindeiga kimenyete keumbuga ase nkonyire nyumba ende no wabona litukere menda atebibu mirangu yeyiru sikire ase ngenjo bono ntunke umbu atumenya bono sinyire ngaki ngango chakurusia abasamari gaki na bangonya bange nonyo muchanga nchua tererende gaki mirangu narara nobole buna bagoteba botambe keregasi nebwato buya bwaye nobobe bwaye choni nigakoerera buna noreka agenderete konia mache ase chire yake umbu obere gako yaitira mange ayobona morete iro mochando ase obugima bwaye nigo bona gusaba abasamaria baya abanyare komokonya elio gokora enyomba yaye yobono yaisire kogwa mechando ngoetera chigali nabo chikora ngutia epara arabu nabonko ikana machi igoro asengencho na itere chi achali nkora anyora nda achali na ali kuchikanga tu mune pilipili maega arabu nande PCA gasi ya ruete kumbuga chumba chi ali kuya na ali kanga kokugo bono nabonko ikana machi igoro macha ali atulungana bakaroche bono kugorukwa ne komo ko miseti ya control bono ni chande na abantu bose imbangi tete na ali kuroche bono abiri ingo ya itera sana bono sinyire ngaki gaki nkomenya gaki abasamari mutago nkonya lende uyo ranje go nkonya gaki aselieta lya giesa 07 91 17 98 77 07 91 17 98 77 akiyo ranje na bago nkonya gaki bono nigo mugaka choni ali no kwegenanga na chikonyoro musamari umuya uyora chikomokonya gukora enyumba yaye ingo ripoteria Nsoko TV asensemo yobonchoreria kurwa ase chiro ya kiumbu ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ninche Enoch Gichana Mosinto Onyambane.